haleluia, ia lea tua. Tātou amata le nei afiafi se tatalo, ia ona whapena lea ono tātou whaasolo le tātou au nanga. Whaptai te lita maili ni afiafi, ia le nei fo i lau wa e au mai, whapena ono mātou toi tāla i ai, ma o mātou toi whaasoa matuwha i nai lo finangalo. Mātou tatalo ta maili ni afiafi, whapetaia oe, ia ona o awanoa tatala wa e tatala ina mo i mātou, o le malosi, ale ngata i leole onu sae, ia whapena ono mātou tūla ia i pēa mo lo finangalo, ia iso se mea lava wa e sila fia ma e finangalo iai mātou te whaasoa ina i le ni afiafi. Whaptai tele lava le nei asolo mātou atua, fo ia te oe le vi inga, ai mātou whatangisia, loa nganga pa ia, se ianga lele i mai, ia malofa mai, ia mawhapena o na fio mai, ia e taito o lua ina loa whawhina le nei afiafi, ina ia whapena o na sao mauli ai le au nanga, tu maule vi inga ia te oe lo mātou atua. Io le nala mātou tatalo se e whamanuia mai, i lau upu, whamanuia lo a ingo le a mafutaina le nei au nanga, ia whamanuia fo i loa whawhine whaatau wa amale valea le nei afiafi tama, tu mau watu ia te oe le vi inga, nei o atu le whaavavau lava. Amene, ma amene. Praise God. Hallelujah, vi ia le li. Yeah. E fia lava le loto le ni afiafi, e whapena ono to e so fo ile tato o nanga, ia po le tato polo kalame, o whaingoina, o le Maapupula, o le Faaolataga, ne ia whapena ona so tulu pea lo tato whaia, ia ma le tato no nofo ai, ia i le vata puia o wata pena ile atua mo i tā ua. Ia atau nofo i wata tole niu le tua o ie ala le tatalo le ni afiafi, e whatangisia ile nganga le alii, ia e fio mai, ia ne e whapena ona mafutaina le tato au nanga, whamanuia i lo loto, amene, whamanuia fo ia te au, whamanuia so sea nganga, whapena ona whaamanolo na taimi, mafuta le tato por kalami. Amen, haleluya. Taatu tapese lea, tula ima yai, e whapena, ona pena ai lo loto, e lau vi inga, whawhiawhia oe, whawhiawhia lo a inga, whawhiawhia i tato uma, ile ali, ile ni afiafi, praise God. Haleluya, ile ali. Gospel reggae, you know what it is. Come on, mind, let's go. Faaolataga my love. Yup. Tali I ole tangata. Yup. Sauni mata pena lo langa. Yup. Fantasia tu ile ali olo umalo si anga. Yup. Come on, sing with me. Faaolataga my love. Yup. Yup. Tali I ole tangata. Sauni mata
Tawatule Faaolataga, ai Faama. That's right. Tell them, man. Usoete atame, saya una olmata. Lalo, yo, Manole fai manatu, nese ola tu inatu. Tawatule Faaolataga, ai Faama. Usoete atame, saya una olmata. lalo. Usoete atame, saya una olmata. Usoete atame, saya una olmata. Amen. Hallelujah. Spoken production, featuring Maapupula. Luema, yep. Praise God. Hallelujah. Amen. Yes. Glory. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ana se tapati le ne fiafi fa atu maua ile vi ingo le atua ia ne fa pena ono tatu watu fie le ne fiafi vatulo na vi inga ia mo tatu tala ina fo ila na fio pa ia alo maua le fia ia male loto ia watu mule lofa fa mangalo ima melelei malava e pe ona fa pena ona feta la ia ile atua yo tatu tangata. Amen. Hallelujah. Vi ia ia le la tatu le specialia e fa pena ia ona fa tangisia ile ngango le li ina ia pa i mai ina ia fa pena ona ngalue ina pea lo na ta mai mama ia awale fa so ina lo na finangalo ai fa silisili ai ona o tatu mafuta ina ai ia le atua ia malana upu fo ia ile nei ba engo le afiafi. Amen. Hallelujah. Praise God. Tatu fa tangisia le nganga ni pa i mai pa yatu ai fo yo fa noa ini fa noa ngole ni yo langa ia ni fo yaso mole ni ba yaso ia wana le nganga la ngole atua e fa ma fa na yati oi. Amen. Hallelujah. Glory. Salatu lo lote le li patanga oi patanga lo lote na ya sala se amanoa ia ile nganga le atua. Amen. Praise God. Hallelujah, Lord. It's only Him. Amen. Tatu te mawai le sautonga. Tatu te mawai le fia. Tatu te mawai le lenga atoa. Tatu te ngata. Hallelujah. Praise the Lord. Ia oelo atoa le fia. Na ona matoa po ibele ni inga ya te oi. Aye e pa imaya matoa le fia. Hallelujah, Lord. Lupangia sila nganga whanoanole ni afiafi. Sila nganga mafatia tama. Si whale tonu fo ipo sa tinga. Ia pa iatu pa iani tama. Hallelujah. Glory. Glory Jesus. Hallelujah. Amen. In your mighty name, Lord, we pray. And in your mighty name we praise. Praise you, Lord. Hallelujah. Yes, hallelujah. Glory. Hallelujah. Paunga neilo matutua. Paunga lo ainga paunga matuta macha patauba. Ya paunga lo finalo matutua. Hallelujah. Glory. Hallelujah.
te tonu, le nei au au nanga, e whapena o mātou whaasoa i lau ukumoni tama, hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah. Glory. Glory, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Glory. Glory. Glory, Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Glory. Hallelujah, Jesus. Praise your mighty name, Lord. Yes. Glory, glory. Mātou te mana o mia lava loa nganga pa ia, ni e whapenao ne tai tolu a ina I mātou le ni a fiafi. Whaftai mea umu e whaia mo I mātou le ni aso. Ai e tali o mai la mātou I fonga lo mātou atua, me e whamangalo ni o mātou whale tonu mani o mātou sese. E ia e languna ina, le leo la mātou vi inga le ni a fiafi, o le whawhetai fo I le na ia te oe le au noa. Whamanuia I mātou umalava lo a inga o mwhaina whaava noa la tau teimi e mafutai lo fina ngalo, tu maupea lo vi inga lo mātou atua. Ne nā le tatalo le vi inga ma le whaafetai, I lo suafa manu maa lo o mātou tatalo ai. Amene, ma amene. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, glory Jesus. Vi ele ali, yeah. O te... So if you fat salofa ia ile mamalu o se tato aingo fa penao na mafuta le ni baingo le fiafi amene hallelujah ia so se mea lava lo fa penao ne mafuta mai ia o te fat salofa ia te oile swafa man malo Yesu Kristo ia fa pena foi no fia fat salofa ia I o tato uso fa soa o tama o tina o sunga fa fiangainga o falitua I o le fa nau foi ia lo la tu malosi wale upo le tu le aso ma le aso fatalo fa ya te oe ia ma batu le fa malo ya te oe ia ono la ngalwenga fitalo fa ya aso uma le mafutaina le upo le tu le sengalwenga fa ingo fie ale au no ma le nganga le tu ia ma le tino u tato e fa pena na fa tanga le nganga le tu ile ma fa no tato au na ya te ia Amen ele me fai fo no tato fai se au nanga pe a fai le tato te le fatanga le nganga le ali fa tai la ya te oe ia ile au nanga lo e fai ma la sa ilinga lo e fai mo le ali praise the Lord fatalo fa fo I ministry te tasi o malava fe lava le me lo e fa so ai te fatalo fai te oe le ni afiafi ia tino keriso ia le ali praise the Lord hallelujah o la mafuta mai se fa manu yanga le Hallelujah, vi ele ali. Ya, le fa tsonu fo ne o nanga. Fa malo la le fa fa manu ya le tso ya tso do mal fa tso. Fa pe fo le ai no pele mal fa na. Ma tso lo tsapu wa mo no tsalo. Fa tsai tsele le tso ngalo nga fita. Fa manu ya le tso mel fa malo lo nga ya tso. Ya, ne tso ai nga uma usa tso ngane fa nau. Ia o ai lava o fa pena ona fia le upo le ali ia ma au na foi mo le ali inisio vaenga ia o te fa tsa lo fa te oi ma ia fa manu ia le te oi ate oi ia
Whaatalo whalua ia atu inisi o nganga o whapena o na maua atu le nia fiafi lo sunga le whawhiangainga ia Pastor Mikael Puretsa whapere whaletua ia Sarah Taniel Puretsa ma se tātou a inga au kilani monuewa whamanuia le atua whawhataitele lava le whamalolosi le ali imalo na finangalo alo whatele atu ia ale ngatai lea ia mai tau atu fo ia le sunga fo le au na ia ke le kolio whaasavalu waine sa whamanuia tele le atua ia te oe i lau mafuta male nia fiafi ia whapena ona ia ile ali ia ia manuia le ali ia te oe ia i lau mafuta mai ia whapea fo isio a inga. Praise the Lord, hallelujah. Ia la tātu le special ia e to ringo tasi mai ia ona ta whaasolo lola ia lea ia i le upua le atua ia pea o le taimi a fio mele nganga le atua ia wala mo upu le nea. Praise the Lord, hallelujah, glory, hallelujah, praise the Lord.
haleluya. Ia vi ia le ali ia le whamanatu, amene. Fe mai ia vivi inga fo i whapena ona pese mai fo i lea unga lea a Leone High School, le nea fiafi fe mai sautao, ia o lo na wingo le whamanatu ia te oe, ia po fele mea na tau alu, ia lau savali, fele mea na tau va ia yo mata e laisi la fia e le ali e le fe tau ia, le o tep tep atu oe a whapea, sau koe fo i mai fo i la ia Yesu, sautao ia Yesu, ia o ia o le faaolataga, o ia o le malosi, o ia o le ola, o ia o mea umalava. Amen. Haleluya. Ia vi ia le ali. O ai lava o mafuta le nea fiafi o lo ainga o le maua, lo suafa, ia o te asu atu vai malu puenga, ia o na o le maua ati lunga masini ale nei fo itu au te loa, mamauti noa, o lo sila fia le atua, lo suafa, ia ma oe fo i lo teimi o faawa noa, a wale ta au nanga le nea fiafi. Ia, o le soso ino le ta au nanga, po le ta polo kalame o fa ingoa ino le Maapupula o le Faaolataga, ia ina ia fa pena, ia o no tatou mataala i pea, mo tatou ngalulue i pea, ia a wale atua malona fina ngalo. Moli atu le whaftai le lava, ia i upu momoli o le ne yaso. Whaftai le lava i au nanga matango fie, mata mai lava le tai au, ia si au mai lava le au nanga fatoa mai atu. Ia la apostolo ia misa, ia whapia fo ia le sunga le pasta taisia, whaftai le lava mo upu, whalai au, o upu whamalosi, ia ne whapena o na tapena pea, ia ma tatou tapena pena pea ia i le taimi te afio whaalua mai ailo tatou ali i whaola o Yesu Keriso. I nei tu la fiafi ia lo a inga ia o te fia tufa mo o fia whaasoa ia i se fe au fo i o whapena o na whamanuia ina ailo o loto ina i o whaitau watu la fionga pa ia le atua ia ma tau watu iai i se tasi fo yo vaenga ta o le olanga o le tangata o lo whapena o na pupula mai pea i le afionga pa ia le atua. Pe i lea o le tilo lea i lo tatou taunu unga. Amene. Haleluya. Pe po lo tatou tilo lea po o fea atua i ai le tatou sabalinga o lo whainei. Po o fea tonu lava o le atau la ai ia ma tatou tauta ia e ai ia le tatou folaunga o lo tatou folaua i nei ma le atua. Amene. Haleluya. Ese lava le sabalinga o lo tatou whai nei. Ese foi bala wina o tangata taito atasi. Ma e tele foi ia tula fono mani meolo o lima taita ina i foi bala a wina o so se tangata lava. E o lava foi il au vaenga ia o whaapea o wawala au wina mo le fina ngalo le atua. Pei foi o i tātou manisi. O lo iai lava na i vala na o lo whaapea na o na vala ai ma le fina ngalo le atua le whainga o le vala au wina. Ai o te mana o ia te oile nea fiafi. Ina ia e la ngona ina. I totonu lau savalinga ma le atua. Ia e loa le lei. Po o fea tonu lava e taunuu iai lau savalinga. O le manatu, ina ia e lava tāpena, ma ia matua i mautu ma mau mea uma lava, o le a e tapena ina, au wā lau savalinga, au wā foi, a le leile whaava e papa, ma le a mata ina o le savalinga, mo le atua, e le lei foi lona taunuunga. Amene. E nei lava inga le fiafi. Wa fa autuina le tatou fa tala noanga o le tatou polo kalame. Wa fa autuina o se taunuunga fa amaonia. Po o se taunuunga mautinoa o le kerisiano po le tangata ua ofo ina lo na ola mo le alii. A quarantined destiny. Amen. Hallelujah. O le taunuunga le lei ma se taunuunga whaamaunia. Lea pe wa maali e ai i le talinga le whaalongo atu ma le whaitau atu. Ia le momoli leo momoli mai ai le whaisalam mo tāwita. Ia le taunuunga le lei ma le maua.
Po se taunuunga whaamaunia o le kerisiano. Po o le ua au nei le atua ma le loto ua ato atoa le lei. Salamo e tolus fulfitu a olona fai upu e tolus fulfitu. Lewa au mai eisi na mau tātou te tala ina le nei afiafi. Ia tātou whaamausali ai. There is a guaranteed destiny for each and every one of us who are working for Jesus and who are following Jesus' examples and obey all the commandments that are in the Bible. Po le upu le atua. Lela o fai tau atua le salamu lea mo ita o le ne fiafi. Ia ai fo ilau pelu ina ia te oi mane foi. Ia ai ta fai tau fatasi. Ai. Salamu tolus fulfitu lon fai upe tolus fulfitu fa pele fai tau wina. Ina ma fau wia ile ua sao la na mio. Ma va ai ile ua mio tonu. Amene awa o le unga o lea tangata. O le manuia lava lea. Praise God. Hallelujah. Femele fa peretania. Psalm chapter 37, and I will read verse 37. And it reads like this. Look at those who are honest and good, for a wonderful future awaits those who love peace. Manino ia o le afiong pa ia le atua, and the word of God. This is the word of God. Manino le lei mamai o io le lei tu mata manga ele alii le vai ina o le faatino ina o le ngaluenga po le fainga malanga le tangata. Tangata o lo ngalue mo le alii. Tangata ua yatalia le bala awina ma le loto atoa. Tangata fia maua le atoanga ma le tuu faatasinga ma le atua. Praise God. Hallelujah. Praise God. O le faata lea ua vali mai le fai salama mo ita ua le nea fiafi. Ma neia ia o le faapupula ina lea o lo tau faapupula mai e tā vita. Ina ia iloa ai e le tangata soifua o e mau. Ia mo ma e o lo vala awina, ma e o lo au ne lea li. Ia tato iloa ai. The destiny or a good destiny is rooted in God's grace, amen, hallelujah, God providence, amen, hallelujah, and God's purposeful direction, amen. O le whaamanino ina ia te oe maau o le mele o ai ta whainga malanga ma le mea tatatau nui ai ia o tai loa a le a ina pe a le whaavae ina pe a le taula ina le tā sabalinga ma le tā whainga malanga i le alofa whaasoa o le alii, le alofa fua o le alii, ma le whaasinoala le alii. Tātou te le tau nuu i se tau nuunga le lei. O na whai mai ala ia le mal whamanatu o tā vita. Amen. Hallelujah. Praise God. Vi ia le alii. Leo whamanatu tā vita. Whai mai. A whai wo tātou sa vavali mga lulue mo le alii. Whai mai. O le tau nuunga ta tau ono tātou tau nuu iai. O le tau nuunga whaamaunia. Ai, o lo iai nai vaenga tā ua. E ta tau ono tātou whaia. Ina ia whaamaunia le tātou tau nuunga lea. Whai mai tā vita. Ia e mawhauwhau i le ua saola nā mio. Amen. Hallelujah. Ma vaava ai i le ua a mio tonu. Lona winga. O le ngalu winga. Ma le tātou savalinga, ma le tātou wholaunga. Whai mai. Aua ni o tātou vaava ai le anga. Aua ni o tātou vaava ai i le a mio le anga. Ai o tātou vaava ai i le ua saola nā mio, ma le ua whaia le a mio tonu. Amen. Lona winga pe atu e whapupula atili. We need to mark that blameless man. We need to observe the upright man, the righteous man.
Ia o tātou maka ina lelei, ma muli ma vaai ile tangata ua lelei la na mio, ma ua sa o lelei la na mio. Aua, fai mai, o le tangata le na, le o manino me le fiong pa ia le atua, o le tangata le na, o loo faatali, pe ua fia o ia, ilona taui o manuia. So that person or that righteous person only awaits for the blessings or for the peace of God. Hallelujah. Vi ali. Pela ona toi fa matala atili o le destiny o le tangata. Hallelujah. O lo nga lue mo le alii tilo I melelei ma mea sao. O lo na taunu unga o manuia. So, le tato te ngā lulue mo le alii. Faapupula le faaolataga le alii. Mind us. Ma ia tato mafau le lei. O ai lava ua ofo ina lona soifua po o lo uola mo le alii. Ile au nanga o lo tato faya. Ele na le faasoa foi. I tell you au nanga o tato ofo ai mo le alii. Tatono ekalesia, tatono ainga. Wherever we are, we participate to work for God. O le lava le toinga au nanga ngai te au nei mo le alii. Remind us that our destiny is waiting. Le whaakali kako kaungunga. And only we get there. Pe au kako kilo, ma iau kako whemai mafau. I le ua sa o le amio. Longa winga o le ua sa o le amio o melelei. So, koe whawinga whawhengo fie. Io kako mafau I melelei. Aungi mafau I meleanga mangi me valea tulou. Kako mafau I melelei ma mea sa. Ona whaamaonia lea o le tātou taunuunga. Hallelujah. Praise God. Ma nei ia o le tala ina fo ele nganga o le atua o le whailonga lewa whailonga mai tātou whi mai whailonga le leile tangata e te muli ai ma e alu ma e ai ai ma e mafau ai. Hallelujah. Tangata le aise se. Tangata le aise le anga. Tangata le a mio valea se tulou. Tangata e moni la na alu le ali. Paua na o le tangata tauno tato mafau iai. Ile tato au nanga o lo fai. Ile tato sabalinga. Ile tato folaunga. Because if we follow the wicked, and if we think of the wicked, there is nothing awaits for us in our destination. Eleise mea le leye e whaakali mai le kako kaungu unga. Pe a kako lev ma fau I mea le lei. Ma le ua sao la na mio. A o kako ma fau I mea le lei ma mea valea ma mea leanga. A o kako fo lau I ma o kako savavali mo le ali. Ele aise taunu unga le leye whaatali mo tātou. There is nothing awaits for us in our destination. Hallelujah. Olona winga pe au mai e whaalatsa mai whaafengo fie moa o maoi. Alleluia. The wicked o le tangata le sao. A tato mafau le tangata le sao. A tato savavali mga lulue mo le alii. Alai avele kako whaamua I meleanga ma mea valea. There is no future for us. E kako ke le kaungu foi. I le taunu unga le fai mai. Ua quarantine le taunu unga. Ua whaamaonia le taununga pe a whai lea. Ka koke le kilo I le tangata wa saola na mio. Pe a whai lea ka koke le mafau I le ua mio tonu. A ka ko mafau I nisi mea e ese mai I le ua mio tonu ma le wa saola ngā mio. Longa winga. Longa fesili la ka kaumuunga. Hallelujah. Mi ia le ali. Praise the Lord. Ia mana tua foi le tato savalinga o lo tato savavali nei. Within ile vanoa le au mai tato te savavali ai mo le ali. Mo tato wo e tuli le taunu unga manuia mo tato. There are so many things around us that we can't control. Tele yo mea lo surrounding ai ka ko le se o manga le nei le mafainga o ka ko fa va senga ina ma le mafainga ko overcoming. What I mean is that kele yo fesilia a kako savavali ai mole ali ia pole afu lo vala wino lo e ai. E ia fesilia au mai pe ona mali ele faso
ale malu taya ale sunga le awa o ya ulale masio na fale tu le taya le na fa pe mai o le ala me fai e fa pe na fo se fesili ni ai ta ua ile tanga luenga lo fai male ta savalinga we might ask that question fa pe what to do are we going to do this or do that ele motino e kele yo fesili e sau ya ka ua ile kavala winga ile ka savalinga mle ka folanga hallelujah praise the lord awa foi e ka mafaya foi ngale ia ka ko mangaku ka ke mangaku ngakwa angi ile angale me le what's going to happen if we do this, what's going to happen if I'm going to do that, and what's going to happen if I'm not going to do anything. Kuso fisilingi ai ala aleka ke ole ka vala winga hallelujah o inga e fengo fianga liliu wai le nganga male manatu male langona male mafau le tangata vala awina e ku inga langona fo inga le pe o saula le popole it will quickly turns into worries kako ke popole langa isea langa ele o faka ua ka ko le me le tala no ai tavita amen mana tole fe me tavita ma fau nga ole sa ole amio male amio tonu pat ile folo ngolo ka fola wai mauti no le ese lava fesili nge kako me nga le nga alo les fa ma bulu me nga le nga alo les faki because ele o mauti ngoa he question or she will questions la me la ku pe fa le me le la me la ku pe le fa le me le la me ngo ko konga o le popole hallelujah vi ele ole na popole e sawa lo lunga male vai ngole tangata vai ngala nga pe o fa akusai makangi malolosi ma fa le olanga hallelujah this all those worries le ua o teni e ka ua pe le mauti no le po o ye ma fau ye le savalinga all those worries will turn us into anxieties, or those anxieties po vai ngayo tato mafaufonga will cause a lot of storms. Kele a fa ole a punitia ka ko tele a fa ole a fa salave ia tato, those storms will bear us down into hurricanes. E au mai sa vili ma mele anga nga tulo ma matangi na ole savalinga e makwai au mai ape se makangi ma losia i kako. Why? Because kako kele o focus ile righteous man, kako kele o focus ile tangata wa upright longa mafau. What we are focusing on, like kako ke focus ile popole malele mauton. Hallelujah, praise the Lord. Lo ai ngale ni fiafi ele e taia lo tato i whaafitaulia. Lo na winga, wale wha maunia, ma wale ai fo se taunu unga lelei. Hallelujah, ole a tele whinga tā. Ole a tele mea ele mawhai ono tato wha taunu wina, e tatau ono tato wha taunu wina. Hallelujah, praise the Lord. Ole a create ele incapacity within us. Ele mawhai onga, ele mawhai onga kako ausia. Di ele. Praise the Lord. So I fiafi. What we supposed to do? Pe a fai ole au mai fama matangi nei ma me fa sala ve ele ka ko fo lo ngai le tau unga. O ole ale me ka ngaka fai. What we supposed to do is to remember God. He's the righteous one. He's the perfect one that awaits for the blessings and awaits for the peace from his Father. O mea ngai kaunga ko whaia, mana tua lea tua. O ne ingalo. Hallelujah. Ni ia lea li. E tali lea, ele ngata ina tali mai lea li o tato whaafitau. God not only answer us in our complexity, but he will also step in for us. Ele ngata ina tali lea li o tato tinga, ai
e ofi mai o ia ma awai mai o ia te tatou ina ia mawhai ono tatou wa. Ina ia mawhai ono tatou I loa atu o ia. Hallelujah. Olo na winga ole in short po le faalatala ina mai te o e mau. We need to remember God. We need to know God. And we should know that we are not alone. Elo tu ulafo ina tatou leli. We are not alone. God always with us. Praise God. God hears. God works in us. Amen. Hallelujah. God works in the middle of our mess. Mea leanga, me ki ngaga ke whaia, ile kako savalinga, me kako walaawinga. Remember God and know that you're not alone. Whenever you ask, God hears. Leale me ke mga awai, God will plan. If whakaumu le me ke mga awai. Hallelujah. Pero na uta ua, you're not alone. God always with you. Praise God. Hallelujah. Le e wha manino le leile. Umamatua e manino le leile wha manino ina mai e le atua e le whaita ua man whai salamu ai le whai pumua mua. Whamil whai pumua mua. Aua te wha meo ona oe a meo leanga. Aua fōtia losi ona oe whai meo leanga. Aua fua ke popole iai. Aua popole oe le righteous man le whai mai ia tāvita. Whamai, ia e mawhauwhau I le wa saola nā mio. Ia e mawhauwhau I le wa tonu la nā mio. Langa paole mea le whaakareka ngaka ngā mio tonu. O le manuia ma le file mu. But, whamai, au ke wha meo le a mio leanga ma e wa whai a mio leanga. Don't think of them. Because once you think of them, God will never hear us. But a e sau te mawhauwhau I le wa sao ma le lei. Ma okay la nā mio. Ma okay mea na te whai a mo oi. God will heal. Amen. Hallelujah. Le ala u Maapupula ati le tāvita whai mai. God cares. E popole mai le tuia te oi mau. O le wingo le popole lea e kea. E musu ta mai tu la fua I tā ua. Le angale tau nu unga le wha maunia. O le lelei. O le manuia. O le file mu. So God cares. God hears. He will never leave us alone. And you are not alone. Praise God. Hallelujah. God always come alongside with us, works with us. He will never leave us. Remember God. Remember Him. Hallelujah. Kele ya mana tso foi salamu los ful tol fe upe fa fe mai eu lava no savali le vano le ata le oti o tele fe lava se meleanga o inata o mai God will walk alongside with us. He will never leave us alone. O le vano le ata le oti, o le malaya le na, o le oti le na. But fai mai le afiong pa ia le ali. E ui lava na usabali le vano le ata le oti. E lemma fai ona tu ua oi. So God will never leave you. He will never ever leave your side. So remember, you're not alone. O le ale tau nu unga le fia avei o le atua. The guaranteed destiny. Wa wha maunia o lo iai manuia. Hallelujah. Praise the Lord. Wha maunia o lo iai le file mua le ali. Vi ia le ali. Manei ai o le wha manatu a. Peo na uta ua again. Peo na uta ua le whai upu mua le na ta ua e ta vita whai ma o te wha meo. Hallelujah. Ungi ka kua ku vale. Don't bother ya kua ku vale for. Don't bother to be fret. Awal ka kua ku vale. E ala ngā kua ku vale, langa le o sao le mea le mawhauwhau iai. Whai mai whai upatau sulfitu, ia e mawhauwhau I le o sao la nā miu. Tā ua. A o tā savavali iai le tā e tuli le taunu unga mo I tā ua ma le tātou a inga. A ua lava ni e atu vali. E le tu ua oe, God will never leave you. Ma ia e alu ma e mawhauwhau ma e remember o taimi uma, you're not alone. Hallelujah. Vi ia le ali. Ma nei foi le fai upo valu le fe amelesi me ta ua le mo ta ua fai mai. Ina so ia e te ita. Ma ia tu ulo tinga awa te fa ameo ne I fai se meleanga. Ma. Awa keika. Awa ke loko ki ngā umi. O lau sa valinga
alu male mautino le taunu unga wa fa amaonia o lo ia le manuia fa mela ia o wala ke ika ta sa vali mo le ali o fo iki ma fa fa mi leanga o ke aku vale la ke aku vale lo popole fesili lo le ma fa fa e fai le mele pele ai. Hallelujah, praise God. Vi ia le ali ma ngai le mea ngai fa manino mai e le fai upule, don't worry fa mai fai upu valu so ye keika ma aua lava ke ka kuvale. So people, if you are walking and if you are working for God, don't be fret. Hallelujah. Aua fo ile le atu vale ngofie o fo ile fefe ngofie lai fa atali manuia i lo tau nuunga. Amen. Hallelujah. It's why I find my lava manuia. It's why lava lang fa penale planning ele atu manuia mola na fa now. E ummi se taimi o ele mana o tamai fa tope mai le fa ngo manuia mo ikaua. E fa pena ona ta pena in perfect time of the Lord. Vi ele ali praise God. Hallelujah. Tele yo mea tato te popole ai. There's so many reasons e popole ia le tangata. Hallelujah. But le ua fai mai, aua le popole. Don't be fret. Aua e ke wha ameo, aua e ke aku vale. So le au mai le whatanunga, aua le popole. Even though that we are walking in the valley, olo iai ia le through the shadow of the death. Hallelujah. Fe mai, fear no evil. Aua le fefe, aua le atu vale. Praise God. Le si vaenga taua lo ainga wa fa maunia le leile taunu unga mo taua. E fa fofonga le ali I lo manao. E fa fofonga le ali I le tingana te savali ai. E fa fofonga le ali I le atu vale nei lo loto me tau mafai fai se au vale AVS ai lang le fe me fai upu vale fai mai. Nge fai mai. Au nge fa meo nge fai ai se meleanga. E fa fofonga le ali ha. God hears you. Hallelujah. God hears us. Praise the Lord. Awala ni ngalo ya te oe. Au funi ngalo ya te au. Ele ngata, ele tu lafo ina oe. E te tau nu o le tau nu unga. Ma leisi mea taua. E fa fofonga le alii. Hallelujah. Praise God. Le salamo e tolo lona fai upe fave mai. I cried aloud. And the Lord, and he answered me from his holy hill. Fe mai na tali mai o yelo na maunga pa ia. Lona winga, makwa ia le confidence ta vitsa ile ali. Hallelujah. Confidence pe walo totele ta vitsa. So se taimi lava e ole ai ma alanga atu ile ali se me mana o e tali ali. So why not us? Ele ole fai salamo. It's just like us makako fa fikauli. E peia mele kupu fai salamo fa fikaule kupu ya kako. Pole me feo lolo kako fa fikaule kupu fai salamo. Ole confidence le fai salamo po tabita. Wa makwa I peia le kala go mai tabita I aure langin fa pe mai. O mai fola kikilo ya ile atu molona le leile. So if the psalmist have the same problems and makukusa ka fa fikauli. If a penga foi la Kakau kukusa le kako confidence, wale confidence le fai salamo pole upole atuole o mai mo taua. Hallelujah. Vi ali. Praise God. Fai mai foi le salamo e falo fai uputasi ma le tolu le fai taua tua fai mai le atu wae le o te ami o tunu wai e tali mai le o bala au watu. Wa e la vea ina unai le puapua ia e alofa mai atea ma fafofonga mai le o tatalo. Fai mai ia o tau te mu awane ia ngasala ia o tau mana natu ifo ia o tau loto I lunga o tau muenga ma ia o tau fifile mu. You need to have the confidence and ia etalia le file mu le atu lo loto o le popole vale na o le popole vale fai ele simea ele tatau ona faia ai le file mu le atu ma solonga le ia la ia lea o lau savalinga ma e o le tau no unga le o mancha pena o la tau no unga fa maoni ia le o tau tala I tabita le manuia awaits for us. That is the currency destiny for all of us who are working for God. Hallelujah. Vi ia le ali.
God works for you. O lo ngā lue le atua mo oe, o lo ngā lue fo le atua mo au. Whamanatu. Hallelujah. Vi ia lea lua. Vi ia lea li. E le ngata ina na le whafofonga lea li. But he respond in working for us. O ne ingalo. O mea umanai whaamauni ai. E le tu ulafoa ina i tā ua lea li. Praise God. Hallelujah. O le salama toris fulfitu lena amai le tā mauna nei lo ainga. Wa tele lava ia mea lo whaamanatu mai ate e tātou. Hallelujah. Praise God vi ia lea li. Lo whaamanatu mai ele ngā lue a le atua le ngā lue mo tā ua. Ina ia tau nuu le tātou nuunga, i le tau nuunga wa whaamaunia manuia. Hallelujah. Vi ia lea li. Vi ia lea li. Ia whemele whai upulua. Whai mai. Awa ua o whana i te tonu ia te au. Hallelujah, praise God. Whai mai. Awa ele pine o na sele ese ina i la tau e peo le mutia. E mamai i la tau e peo le vao mua lau o laola. God, hallelujah, vi ia lea li. Whape na whai mai whai upuiva whai mai. Awa e wha umatia o e whai a mio leanga. O e whaatalitali lea li, o i la tau lava ia, e whai mo la tau le nuu. Ai, ngā lue lea li i mo i tāua. Whai mai le whai upu se fulu, e toi titi o na le ai lea o le tangata mio leanga. E te mawhau fo i le mea sa iai o ia, ai lea i lava. God works for us. O wane i ngalo. E le ngata ina tulafo ina i tāua, e whafufonga o ia, e ngā lue foi o ia mo i tāua. Hallelujah. Praise God. Peona o tāua ile amatanga. Hallelujah. Praise God. Io kako lole lei. God promised for us. O umao na o sile whea ngai ngā lea li i mai tātou. So there will be a future. There will be a destination for us to be arrived safely, sound, and in peace and blessings of the Lord. So, God steps in our complicity, but God will steps into our worries. God will steps into our mess. Hallelujah. And he works for us to achieve the current destiny. Lo whapena o na focus e le tā sa valinga. So aingale ni fiafi. Amen. Hallelujah. Lo whaminatu mai e tā vita that. Whamele whai pus fulu valu. O lo sila fia lea lii. Aso o e wasao a lato wa mio. E whaavavau lava lo lato tofi. God will uphold. Hallelujah. God will uphold the righteous people. The righteous man. The righteous you. The righteous servant. Nate whatu mau wina le tofi. O le tangata. Amio lelei. Tangata amio tono. Hallelujah. Praise God. Li ia lea li. Whamere whai upelua se fulu wha. A whai e pa u. A whai e pa u ia. E le ta atia peia i lalo. A wai tau fia lo na lima e lea li. God upholds your hand. Ina ia e tau nuu pe le tau nuunga lewa wha amaunia. Praise God. Hallelujah. Whamere whai upelua se fulu walu. Amen. Li ia lea li. A wai fia lea li i le wha amasinonga. Na te leti ua fo i ona tangata mi o atua. Hallelujah. Li ia lea li. The Lord loves justice, the truth. E whaasaoina, e whaaolaina o e lea li i lana whaamasinonga tonu. Whai upe tolu spu tolu whai mai, e le tu una o ia e lea li i lona lima, na te le whaasala fo ia te ia pea whaamasinoina o ia. See, God upholds you and your integrity. Whaamaunia o oe o lea tali o lea li. E whaatau nuu fo i lau whainga malanga i le tau nuunga le lei e lo watua. E nate le tu ula fo ina oe. Whai upu tolus fulu iwa i matafa umai lo le ne fiafi whai mai. O loo mai le ali i le Faaolataga o ea mio tonu. O ia lava lo tātou malosi. Iona po o le puapuanga. Vi ia le ali. The Lord is our stronghold. And he is the stronghold in the time of all troubles.
that we face. Lo ainga le ne fiafi. We only need to believe hard enough. Ia matua itali tonu lo loto ile ali. Ia matua faatua tua lo loto. Ile tangata ua sao la namio. Faatua tua mafau-fau. Ile ua sao la namio. Hallelujah. God doesn't just have a good word to say. Ele na le upu ale ali ua whapena na whetalai mai ai. But he is his very word. But o ia o lo ngaluea ina le upu mo taua. Whamanuia le atoe te elo ai ngare ni afiafi. Whaalau tele le ngango le ali na upu tatu whaasoai. Tu mau ia te ia le vi inga. Ne ia o le whaavavau lava. Amen. Whaatai tele tamai lau upu le ni afiafi. Fo ia tupe ia te oe le vi inga ma le whaane tanga. Ne ia o le whaavavau lava. Amen. Ma amen. Praise God. Hallelujah. Ia, la taatu pese muli lea. Ia matafa ato whai loa. Ia ile ne ia fiafi se o ainga. Hallelujah. Praise God. Whaatai tele lava mafuta mai. Whamanuia lea tole au nangala so mai. Ia le swafo Yesu. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Ia oitama. Praise God. Hallelujah. Tai lava pen motu sana no